Karibu nande mwancho muligirili nomo tegereli andonsia swele kigma ekurukunga Getembe FM anaboy Getembe television nga anadwa igule kiandagi kominga kurukwa Geoffrey Nsadigo mwana buliroba nomoro buli kurunga kilimo hai ivo nomoro goba kigma abuna butambili tuli Jumatatu nigo tokoleta murubuli mibule ne obule mibule ne faida nige kurukunga kilimo hai na lero mwancho mulilia se studio weta somuruli okoletwa sole nilishikali about Vision Africa Trust nigo ndino mogeni ase studio yuraji kusanganitu mangara mange lakini ege kege kutama nyanere ngoti atunyoleke manyiria sembeo yotu waligini asomuruli okilimo hai bono mrogobato bisikusuka tuichale. The Organic Farmer kuwatana na Amona Biovision niko bako koletera kilimo hai numuruberio okumulekera obole mibu bwonchereria obubo koleta engeria na kolenda amazingira. Getembe FM emije munebire nikutanisha nonebire ikionga kia mamugusi. Swadakta kabisa ni ukweli kabisa murobole kurunga kilimo hai aigasi studio na gotemi nkuruku mwana bulirwa Geoffrey Nsadigo neronde amonere kigima director kurukunga Ivan Sanyamache karibu sana biamuno mugambia karibu ase studio bwa diagorobiro bia diagorobiro mugambi ngane tiyo kwa nagene gekonere kigavanto bakoigweli ogiri yago bya kigima andake asogo chaka kigima Ivan Sanyamache ningo na andenge ya rule chigagiri cyabono murogoba biamono abategereria nabo igono mubangise mirobile yabona marwa igora kilimo hai inje ngoro kwa Ivan Sanyamache igo nkurwa bumachoge burabu Kenya ngo kolega siasa county itu ya Kisii ontenete mu director teneta mangano yokubekera mache bimelia kero mura kere mbule taligotwa nabo igono bulindi buliraba ase county itu ya Kisii aserugelie golire tokana director irrigation and sustainable land management nabo igo bazo mwancho muligireli no mwancho motegereli Mr. Ivan Sanyamache omo director abo mangana ali yogo sialira ebimelia mache no ekrokinga ki yembure tayo no kulinda liroba nertenere bono morogoba kigima uyu wata mange kigima sobole mibwaito ayumule minga netukaranso kirikiri eligere bwe manyi obo semi obonene abuatega mugusia kotenga una semi asemi umwabo tuyebanga kilimo hai nikuletwa so na Biovision Africa Trust na bono morogoba nekero tugusanga omurubulia masama engerenge kenene tukwanira iguru ya mangana kurungo water harvesting oboge sibua mache keratogo chakira andake katukwa na water harvesting usoko gesa mache ikinkike mbia mono abategereri yes. no yo mindo baiga Nsadigo okogesa mache umadama twara bulinga kia mache akogeswa umade barale keni mabiko geso tali bitu mabiko biko geso nane kile kike gusieki yo manye amache kero konya gesa ne kero konya anonya na imbura bono tukwa na mache imbura ukonya buata kuna kokogesa okay kwanya gacha ilinde wacha konya korega asiebe noko nyoko siara mache bimeri ekara kyumurakera oh yes kuna kokogesa mache kono jinjira nechi nyinge chiri mache yako geswa sako bekwa itora kwa ne patai negeko rumwanchomo tegera lino mwanchomo lili buli tulinena our big question are kubolinga which ways njira kichi ayokogesa mache asende mero yao njira kichiri ayokalikogesa mache asende mero yao hasira mbeli studio naboko enda kutulikira ujumbe gosege kege badai kinada chuli simi notinga ine ayabono mache nkunya gasole na njira kichi okogesa amache asende mero yao tubanga ilisoni true 0741583878 0726447367 ajina machito gaiga ase studio naboko tebanga njira kichi ayomule myogusi okogesa amache bono director ekitukuligiria mangana ayobogesia mache na seki obogesia mache burubu ya asomulemi amatukai ayo mindonsa igoma etobogeswa mache yes mbora mona Africa mono bantu baralengeli go bakogesa mache lakini bono na chinga kichi abere gabono uko chinji kwembeo embeo tokorukanga climate change ero utwakanyolere mburu mutinyo kaberega twamayanga komera tuli twamayanga mutinyo kabere mburu takoliki tiyo bono okisingenje uko chinji kwembeo ono yabetere ringa ekera macha embura ya tule goika abantu bagesa mache bagacha macha yegera banyatumike ekero mura kerole libara agendere ko
ko twaro kogesa kura sumwa kumugima ekora libatake me asimbura ekero murakerole akanyora chingini chabulire lakini umuntu agasta amaji nabakonya kushara chingini ya maji asiarire ndagera ya maji nabakonyora nabakonya akonya kogesa asumwa kumugima endagera kurumogondo. Right, nekene andake ekero twenye gusanga buyakigima nokwatikire goteba andake asumule myulio tuligiriti nabali bulinga umu director Ivan Semache ukwanira bangana yokogesa amache ire bono ikiringekene ibi sababu nene kigima major one yokogesa amache asumulimi niliye esa wene nandi ndaga ninga director gekwanire keke bange nasore kuligiriri naliyo giri gosoka somo nchomo tegiriri ligira korore na kumanya nkyugo kwanira. Yes bono okogesa amache ekerengekene kigima yes noko sana no okora gusiarira amache ebimeli irrigation keromura garokolteki tayo lakini rende chisabu chinenjiro oraga amache bono keromontaga sira amache abegite chigata chaye muchoe amache yusana bokonya tumia nyumba na bokutumia amache ayo asoko chombe chao etuko yao so ibintu nebingora akorera amache lakini ekerengekene kabisa yokogesa amache ne okonyagacha yes okole irrigation usiarira sebimeli nande nabokonyagacha amache ayo okole nande obolimi bonde bono mna gutuka chinsu asenka otuka chingoko otuka chiombe bona machali munyete yere rais kubwa machali akuru aliao aliale akuru as municipal macha otokogora agwetu kune chipipe okogoro konya wakane bikiro mudinyi amachali tokonya bantu baito bano bana bali mbako nyara wakane bikiro mudinyi lakini amacha akobwatega macho yachinge kwanya bwatire nabo konya tumia asenka asokorera asoko achiombe chao nabe gasokora samana irrigation. All right, asante na bule boli mwanchumuli linga linde bono umu director as studio kwani renga obogesia mache nubuya na mbe motebire nko tuli tugo na batoko gesa tuchi gusialiri melichika gichie mugaso na batoko gesa macha iga toko lemero buli yaito au ayino mangana mayasana umu director iganyira kwa kwerera yamasa lakini bwebuliri bolinga inchira kichi guse ndage sa machi juno mulimi negegora nkwire na sale yamase matotebinga ine inchira kichi chiara isimono chia bwango chire bwango mono mulimi ara atumie uchaka kogesa amache asenka yae bia mono sariko yes asili swali likuwa mbuliri chinjira nechi nyingi chire lakini chiriyo balimi abano tokodanga abalimi abakaba kebabwate migone mekeme na busito gagusi enjire ntanga ndibono nyiko bwato muchio tokorokanga okobwata amache urwase ekirama onyabeka setangi amache ina bokonya tumia ase okorobole mibwao ase okosiarire ebimeli amache ina bokorera kenda senka chinjira chinde nchiroro ine renjire ntanga ni limu ntama yetengo kwa sa amache bantu maitengo kwa sa amache na amache kubwata kwa beka chigata kwa beka tangi kwa sa tali okuweka kwa sa no kunge kole andoko kwa sa konde kole aina amache ali akurugoro abwaturwase ebirama bona amache ali ndachira samara bansega utara samara aya utara sega bona ko akoiralira amache anga aya siriroba yes aya siriroba tokoro kesege songa service run off amache akomnyokasi na harona takire koke takire kokeso amache ina takire chinjira ni chinyinge bona amache katwanya bwatire onyene nkurwe para kuru tonya bogelie tonya beka semigondo yitu turi kunya beka semigondo yitu bosaigo ikatolike to maybe ichi structure gete to beka macha beraro enjere ntangani tokorkese gesonga muna matibo tani gose chiponde amagwero amagwero alibona macha nimukunya bogelie olemeli igwero liao enjero kolirosi na bagotebwa amacha yaberega kera amacha yaberega kero makero gocha nabokunya tumia onye go nabokoli kichinjera chinde chamacha ya ogore pump ogore solar onya ke onye kubwate onye gutate konyera uje gitunu gora amacha ina bakogenda na solar uchiko kora irrigation yorali onye go agutimbo go jimate na bagutimbo kana graft so naboko acha amacha ina bokunya ka kurweli gwereli unye beka setanki naboko replace tank unya beka ro yes unya sakunya tu utumie ine enjere ya mabono na tebire enjere ntangani tubwate chitanki changa yes enjere ya kabere amacha ali akumyoka se liraba nabo tokolema emechachako amagwero ya tukunya tayari so amagwero bona enjere ndebwate nane nalo no kamanyete emechachako tokoroke metaro yes omotaro tokoroka baro tokonya goteya bali baito mnabono gusi mnere milima ere hili yani gusi terairi imokerete goro na kere mburego tu nyinge amacha akomnyoka abongia maraba aira para aira roje so
amale mubalia sabara samale male ayimukirite igoro slope yetani 10% batakire gwaka emechacha emetaro tokoro kasi gesongo retention ditch mutaro le chifuti sto kuchipo geka chinse mutaro ya macha kwa kurupara amacha igago so aso mutaro yo anya kunyura ngora ebituma nyene bi endagara yabo begete amacha nabakobera magu no murakira nocha umurakira nocha onsaligo minto nabako nyara bachara okonyole bituma byo bi endagara yawo nyiri chingini chawo chikende teti obonyubuli no obuli isako to ngalira bali awo libikere to embolea manyua nando ukabeka nande chimalchuka ukatuba ebintu byagundire igo okabete igoro bono umugondo w'abantu bakumuntu yere yakorusha obonyubo bw'endagara yama kwa yere ngakibona ebitumba bitakwete bono mune ebitumba byakumuti mwako yera bantu babwati indagara omanyi buno bona utegere kote abantu bali bamito ngaki twara amawero gacha amache twara ake mechacha kero mwagire mecha amache akunya kunyura ngorongoro na kero murakero gocha no mutinyo yamo amache ali na bakonya kemeli getereke ogese wachimuliringa Evanisi Nyamache no director amanganali yugusialira amache bimeli chingaki chimbreta iyo naye kulinda liroba niko agende tusakana itu wetera somo rubuga ukirimo hai na kyatuko na kirimo hai mu nchumulino motegereli ugetembe fire manyuranga numuruli kuletwa solid shirika ya BioVision Africa Trust agwitira gaga tembe fima na getembe television akatonya kusangamo kegima ndo kubulinga ine ayomuli minchira kichi kusokutumia uko irasu gesa amachi asindemero yao ayeno manyetinko gesura machi kiliyo kuzime kamuguru kwanyako gesa machi nabwo tukwanira badai yenda gutulikira ujumbe na gutulikira iya masemo muske Evanisa ega tukuligelia mangana tukonera okogesa bono anga kyumule miara akole gusinkia bali bara akole bali nda machi banyamini maisubi ya machi alia agusira gusa machi tasira amachi aliako yatokotebanga andake akurunse tanyara gutanta nagenda sata gwenereti bas one njire ndangani umanyete ekerenga kyumulemi umanyi obwato umanyi wisaine no gwakikisha bintu bibere egente getangani ali ndelira bandi irukuru kwaye askuru mugondoye egento gyakabere ali nda amacha atigale kwaye amanya komenta no botobuaro tali botobu modenga tokeli ligo liya DAP kyangwa badi karali nele bali aulitigali litobu obotobuli bwa natural oli natural nyasa tongete ibindi bikorosiku naliyo komenta baadaye chi booster so enchere ntangani ne yoko kwambolinga yoko minimize yoko keya asari liyo bosi ndakwa nego reji mal imechachako amangana yamawera mulch ne wake metalleri etakatageli yato bile kwa usilendagira monya na masaku ya matoke uko okwarase kwa asendagira okwara yani olira bali takire kubisiku muno burange utubalira bali okubisiku kwegulira bere nira bali takire kubisigwa igego teye ubiye kartoko nyetumba alitokora mulching iko bahari nkulinda tuli bono lina manje kali kakuchiko mugaso kwa kila manje limbora ngo kuligamora lira bakuligamora dikeli lyanyora nga emalchi ubiye lyobegete gali nere ndeta manje alitakora tairu no mugaso anywere kujase uchikora igasomo lemyole gali na bagwenta kumanya liro bango tubulire na liro lino muno mubere otubo bukendu boli tubulire ya bango tubulire naboko litubane ubi gozo tubine mete vegetation usime akikishenge mete lire watu wa matubya ne bimeli nere mukundu ko egere ne bangano ne kere mbure gotwa tego ikera lira yara ikere mete SPO chinguru kiri amachali yako tonya kuru agwera mete takwenda liro amuna ko ikera lira bali agwa kaiga aturubani embule ko benyinga diabokoli uliro lalia lero roje baada ya mwaka mmoja watanga tokonye ebituma byakwa goselira bagwatikirira akire roje obotobu asombero mbuyo nojobe ke DP yakwatanga tokeli goli nojobe kuno ko bekonyalira bali akire yakoreki yakira otobu mukole mbuyo enchirende neyo abalimi abango mete bako kiba atake tokora irrigation atete kubeke amacha sekemeli mugasoigoro mugasoigoro goshara amacha kemeli mugasoigoro kero mugasoro mongi utakire gwashara mambi ekere okoligamura kulira bakoro kulense tokuruge song evaporation washara mambi sana gose marogoba pi inere njira ya moyo kulinda amacha atigarase zero unogo shara mambi unogo shara mugasakero mongi nanda amacha igakosoka guchase ambe bwangu haya nenchirende ne litoko tabangaki tutumie wind breaks yani tusimekemete ile bwato bwa matobia aseji
boundary Yes. no maite meteli ga shokora na ke korobere tega ora tebi emeteli umanyete onyo no muntu simegite chai umuntu simegite chai utabigite round utabigite emeteli bo tataba emekabiri simegite round ga go emete amatunda no muntu utasimegite umaite chai yekera kwanya torero mugondo yo makire assuming bitonga ni mumagesa oliyo begete chiwindi break emeteli simegite round ase e boundary chikiro chikoba chinyingi no maite ke kora emete mbure na ere gutanga embeli egweta ya itasiri ya yonga wa ase ya itase chaya tote forex yanya kuruki ona ye kuruki amaje bano mne embeli egwete ekungusa amaje kurwa sama tokoro kenge fa transpiration yes bona lakini akare chiwindi break obegete emeteli ngutangere embeo ikominyoka igoro yeke eke potesa amaje kurwa skali balendete egara amaje ta rukurwa sekemeli bona amaje akasene kurwa sekemeli na ndi kurwa sele banga hino koraki kemeli ya igure nga kiale meirwa amaje ko sembe yairire embe yairire na kinembeli no ga sto koraki kungusa kwa sile bona dabe omwali ali yakamuka inenjire nde nyingi na ndi chenjera chiningi torapungusa amaje turatumia amaje make ase migonde yetu no gotumia banu ati technology kiri kutumia amaje make para irrigation umuntu bwate totebo bwate kwao ekayemo bwata amaje ataisaini toko chira technology iliyo kubeka amaje sebimeli usera amaje sebimeli utumia amaje amange ukoligere lile utumia amaje ama sine toka denga irrigation aba tagale ba minto ngoligere mure morole nguchiro mure se chibitakali yes nejende na kwanire byo ebinte ndoje bano onyo kokole machi litibo abalimia bangu metako yanda denga na twate butolima mawero he ogenda olima tako manya liwere lukamanya moja asikwalema lira belindi lilikwalema uikoleme onyo lira belili bwata amaje akunywera kuchisa onya saya amaje akunywera kuchisa lira bandero roma ita amaje kwalema iga kune mbra yatu mambia yo amaje aicho liwere li mambia ko jonya amaje kotiki tayo amaje anywere kuchisa bono wika obeke na chipond line karatasi ne rukura kwaranse kera amaje atule era tigara rota oraki yabone biba ayi nekene igo ekero kunyo kwanere go mwanchu mulire asoli ora set television abakoranga kia macha yuagesire agwa set tv ya masemo nabakora mache nuruchika unga kibi kama go byakire ebya byo moske even sago kwanira anake kero gendere go kwanira amangana yugwa kwana liwero na lilibe kire gali line liwa bona ina macha abo galigwe karatasi ina kwana bona lia maji tanywira na erelia okobeka onyelira bali libe aba macha rakoleki ala nywire kuchisa lakini kero bede karatasi bine iyo yes nabeko wajamaje nyamwaro chingoro cyalenge gali wale kwanje mwira ni chingoro chirinji kwanire ira ni karotukura lili chingole cha sulira set television ayura se radio na gusabiringa nyora obosemi obuiga ya masemo kulinda set television abakora chinguru nga chikuga cha mache bono anake umuntu mwatabale mibaito ndegwake bintu biri totebinga umuskebani haya ebintu ebisege songo bikuru nga zaipits yani ne chingoro tu lakini yakoranga toro chinga muna chire chikuchikoba lakini chire round chire muna square kama nansi rectangle chingole echo ngole mchira kimona tukira magusi usibona tokujiro kabune bitera ya matoke ken kare kwa bondi kantu mi example bono gusiga asa lero bono muna bokamba usino distance ase amacha abo litako tulimo mwaka bono wikabali mete bintu biria ebintu de binge ntale kukwandira lakini ibono mbira no egusiga ngole matora ama ebitera bibe bieli toke bibi jinsiaga inki akora tukol mere bitera abali bya banga bakol mere bitera alenga na kyale kyapete ekero kol mere bitera kutikali efutiemo guchinse guchigoro utali kore maraba ama asa machara atere asa maje kerenye mburego tu amaje amaje ko bagali amaje aso bitera bibi toro jibuna amaje alega yes ona amaje ale kemeli bone kero go ona kera konya kunyura keja kubeka kemeli kiao konya amaje nakorteki na halense ke gutumia amaje no ene kero wasimike litokeli yao kwa bekiro boyo bwao manywa kwa burukani tolikore ni marabali atube igoro gali na libitara ko ikotige efuti ya mogo igoro amaje kera gutirimboka akobogero anywera roro egere kemelika nyore faida ya macha yinga kienta entambe andake ekero tuguko na iyo mitevanise andake kwanera ngo igoro bono amolemi ubwate bimelibia ye tugo no yena ase biti bianka galia ngakire bono aralinda macha ali agesire eligere andake kunyagitera macha igakonya samangana bulimi bwa ebimeli tugo no yeno ikasibiti cha gose tokubirko nga home gardens
ngokwana nale ngegende kikyango kisana yani umanyete bona mulimi ogasira amachi yes amacha yanga kibono akonyatumia asoko ase bimeli byae nase asetuko yes amacha yabono kwanya bekire totebe kwanya kwa twalire asunya begeta so na begetangani amaje kere kwanya bwatire uikonya sto yani uikonya gache kwanya gasire kwanya gache kere kwanya gasire gente kiyo kolengere tangani nkiyo gusimeka kemel kiyo koraki gusimeka akemel kiyo gusimeka kemel kindi kiyo akino kole irrigation no anse gusimeka egento ketabwati value ekero ko korobo o gusimeka kemeli otate gusiarira amachi uikoli ne kemeli kibwate faida utasole tata yabono nyine chinyanya tata yabono nyine chi pilipili ho pilipili bwate value toko kora drip irrigation so nyusie otumie chibesa nyinge ora drip equipment yakora kuire chibesa bono kuika olengerele kemali yakora ki so amacha linjire ntangani no kora drip irrigation drip irrigation no ko tumia nkonyerora mulega ali asebicha no ne technology ile kutumia amacha make ekobeka amacha asekemeli kobwalirio go siarira amache igoro igago so kubeka packet kusokora kora mulega ali ase screen encherende amacha akonya bwateka nabo korobole mbulibule borobia bra kwa chibesa bwate value encherende greenhouses akonyoro mulemi kabwata amacha alengere tigoro akole irrigation namba ibere abeke greenhouse namba isato ase greenhouse na akole ndokoro ngako akoponics akotuka chinsu pamoja nebimeli asimegete kemeli Nada tukete chinsu. Ngakiwa na chinsu chiko bena vikura kemeli yake. Chafu ili chinsu chiko beka yaso ase kemeli. Bono na yake yaso ase kemeli makaya kwa na chinsu. Ina ase kemeli. Ina kwa circulate tiko. Ina tokoro ga aquaponics ase ke songo. Yani naboko tu ara small technologies chibwate chibesa chinge na chikuya chibesa. Asa bali bono ba kisasa. Naboko kora amana aquaponics kusimeke bimeli na ndo. Nobo tuwe chinsu. Tuwe chinsu. Na naboko tukachomba. Wono kiko tukachoma amaje kwa nyabi grase tank yes amaje wika amaje onyabeka se onya buate onya ire mpaka witra si pipe onya ire mpaka si chombe chiminyate onya zero grezi boso ikobeka amaje chi pipe nzali ko minto amaje amnyoke agenda gali ase water troughs chombe chikoreki chanyo roko igorera amaje acha engombe yakoreki yanyo korali bono anyo kubate farm pond igete kitaka nyoko beke tank na ande bono tukukwana igoro ya pressurizing yani kobeka kusukuma amachaya na bakonyoro begete farm pond ase asoka tukite chombe usoko korobole minigale getiro bono kuika otwale na ndomento obasembi bondi boko le sola ole pump tuli kutumia stima yes ene roma ite chinjere chiri tuli kutumia stima ayo kole sola ole ne pump epa bona macha ya kwa ne pump e solar pump ekutumia miele ya ajua yani tokutumia mugaso waka maji agende mugondo tokole irrigation kwa nyuguli wangana ya sana wasebi uyo mwanche mulili toko bonyorande utati aliokaga igasi getembe frame na getembe television na umurubuli kurunga kilimo hai na kotebenga kilimo hai numurubuli koletwa sore na BioVision Africa Trust na lero Ivanis Nyamache umu director bwa mwana yugo lime ya mache chika kichumura kera kichumura so ayu nere ogendere ko tobo semyo buiga bwabo sago tobegera ga kigma se studio ye masemo ine injira kichi aye okokora kogesa amache asinka yago indemiro yago neriliye yumulemi minto gusia bantabangira bali mitule maitabanisi rukwana bali minumu gusi negentu kibwata ine tukubusulinya so mugusi obole minumu gusi ibaramu bono umugusi minto mole mitima tingaye mole mikokora na ande injira kichi utumia asoko gesa amache kege kenku igurande simi yare gato sangamo ototebinga nkirikikiga ojuwatumia korekinga o machaga abiri ntubwate chinchira kuna gwate ya drip irrigation mangana watering cans mangana varos ibintu byonsi inchira kirengia ya raisi ya somulimi mwete bono mulimi naru chandege niringo jo kutumia gosi alera bia bono sarigo minto maitari jibweli kwa ina ara sira nongo iroranga ki ekeroro jinga no bwate tubwati maji mangi yes etaba macha mangi drip irrigation ye toko tanga ye gusiarira okobeka ngonyorora mulega ali ase screen yes drip irrigation ye yani okobeka chi pipe kwa bachora chingoro no simegete kemeli bona macha akosoka kurwa ase pipe ye ekemeli kyanyora amacha yako tonyase ali asange no muri ako muno simegete kemeli gato ndubwati system gali yes titina amacha kwa sisi
anywere nanda na okonya iguru okonya lenda ndiro kutaka maji na ndiro aba makera boko regret na boko regret sauce yes maji ya kutumeka make namba ibera maji ali kunyebeka agenda yes wayo kushara iguru ayanda kuwa igobona abalemi abatuna leto musikeba nisi kusene makatazi geto sene chi kandi situa siara kabisa aseberekana no kusalia maji no kusalia no kuwest ya maji bana golmano gutuma itu water harvesting agubono maitu kwa sa maji bana maji ka ko seto kizunya lende tutumie ali isaine kemeli wakoraki ali gosiara mange ayanda aminyoka alia agenda ingole gasuyura se screen abokora gagu ngakie enchiri ya bene yoko gesa maji na boy kulinda amache ngiguchaga we masemo kulinde ekatoja kuligiria ayonsi andake bono enchika ginchiroro maito guchinjikwirira kokolekana ogunchuka na kwirire climate change nkobere bono ngakyumulimi obogesiwa amachibura akonyumulimi andake kwirinda kurwa seno ekero lire liguchinchia tagamanyiti linde murakerucha mugasuje muratu ngakyubogesiwa amachibura mukonyi obogesiwa amache ura akonyumulimi kwirinda kurasa ugonchura kwirire bono manyete amache inga kikyo nyagesa yes osoko gesa amache kere ara mange mbura yatura mange yes uri bago tika amache yamenyo ko jiroje lirikwanya nyora nyagese mate jana wasikio zaligo ngo tabone gali amache mbura yature kabisa ngo heta igabada ya chinsa ibire nganyora abasubati bago jiroje bago chamaji bago jiroje ngako ya nana macha yanka chinji ombatali mangana ebitacho biri mbabe getibita ibintu biri kuwata mache ebinyoroli biri egera mache akirende konyona nabangina abaito makonya ko ligi amache liyo na abana abaisiki nana ambra yani nkora mabera sana tiatoka sa mache no eninka tokonye nonye chisa chikutumika gusalia abantu bako etapaka roje bakuya mache toka sa mache ka elia bono kwagesira mache kere umura aramangi ona macha ya ekero umura kero gujwaswa weta ya change umura kero gujwaswa tembe ya change ona macha ako sinaro gutumia okora obulimi bwao alright macha naro gutumia okora obulimi bwao manya bono ayo okora kento kunga off season continuous production as ekesong yani ayo kogendera kogesa ogendera kusimaka na kogesa none kero umura kero koleteki ole bona ayo konyoro ore merretio ko jinji kwembe embe okera nkwa begeta maji nkwa bota maji mape ifuna bubuya ora inere njire ragero ole merli yani ole merli ochinji kwembe andake gatoko kura isimibire igacho kura 0741583878 0726447367 ine aya kuigura mangana bogasia machi kwana guno mulimi gusoma obisoyo bobolemi urase studio totebingo gatembe hello gatembe bwa irirabia bwa irirabia nda koje ese simani bwa kukulunga ayenko gasura mache nkoge sura mache nkoge sura mache. Sante sana mumanyi wako taratugubia 0741583878 ine aye ekero kuyurigesa machi nkyugo kora getembalo ovule yonsaligo mbiamono mubisabwa mache ngakibwaire buya bwe studio bwaire buya itanga ni kwa bwa telefone magaba no moshye tabo moshye sabano moshye ngoro momyo moshye twatyo moshye kwa rugwaru totai bono li kwa rugwaru kakako samache amaje jovulengera nje mwana kande metege sima yes egesima kabisa ande mete amaje nabone mbura yatu etege sima kyane gejoletecha igaye nige simu mete inje gonde metege sima kyane gejira amaje na be kyangasi amaje igaronga jeta bantu bakobuja denda nje nabuja nanya kokorra kende gendo kenale kobolyo mobisa ngelinga ki moboli ngchise chakanire ayo mobisa moboli ana igwete inyigwete inare ko bolinga inje daginda gera macha yale gesima ime inyame kiabe ko ba mara kusaidi none binyinyi biribira macha alime bigwe na kinata getanta ivo mugabana asante karatuko kura gange mu bisali bagali omweli getembalo gatembeva maro imbia mono ngeli boli yago gusokomenta waikire nyango wojali karibu sana uko gorotukwa naye masa mchize kanire nkiyoko gesa machae nero por cueva ni tu aliani na como golia iga yes vamos nje nje ya sige ta yes na kirende nda ko manjende ta mata na fe sinya nya
mbia mono sana, asante sana, thank you very much. Na watu walikuwa gendera kubulichia bangira kinechezi ya kanire wajide kangise tuchoka sinyamangana mayingo chara sigetembe television bono omobisa andake SDK mama ule ibabuli inkureni mbia mono abali ba minta sama swali mu abuli namaya na ke no yo minto na ko anatali tangi choka ebisima igere mbiari right lakini ande bone ebisima bina birobyo uikomanya cyo kebeka tokole magesima na mu ndako okonyoraga gito mu kirogora gwe kichonjire gorogagwe kwanyarege simbe ngebwati maji maya abantu banyura maji kuri bisima abwata mugirango mbanywa maji kuri bisima abantu bakarwa ruburu abwato buchafu yenekena amacha kutwara buchafu so uikomanya se sighting ayokobeka ekesema ayokobeke tolire ningo yibwa muheli asisi bona liswali likwamboli ngakiyokorosia amacha arabe ndobwate amario gakobe kwa samaji tolikobeka maji kukikisima lyoko kukikisima ukonya rusyo beka se tangi amario gonale duka okogora ogo jase ministry obisete amaji gaiga nabagote kwa amario kuchikorobeka se alikuwa rusia se kisima oyo mintevanis atobiki yiri nyanso na batu walikuwa genda chiza yakanire ujumbe yakuchia somo ligeri yo mwenere liye insede kemwe mbia mono ujumbe anokuchia somo ligeri neye yes ekere tokubwata amache ubuno botenengu obotenengu wankyo tokora bulemi oboikiranu tukubwata amache yakoera nyasaye bonatete mutinyo mutangani paka December echinga kinjiro murakera koteki igakero kubwata amache ni insurance against drought yani ni kwa bwate insurance obugima bwa kwarosi obugima bwa kwarosi yani kwetanga kurwase yani ogo chinji kwembe insurance against drought igwa abantu baminto tikatubwata amache tonyatumie none kero kubwata amache ngotangole binte binge so erosion mangana okumyo kwirulira mangana ndo kutanga mangana amache akumyoka manga ibuli abantu kero umuntu atakubwata amache tokonya akumyoka mbuya muno sana yo mitaba nisia mangana mayubwata na mtu alikuwa ngira ngakina ndi nuchira negato sange thank you for coming asante sana wasoro mwancho muri ukara no tokolera ikuru Kilimo Hai na BioVision Africa Trust aigaga Tembe FM na Getembe Television tuwasangira nere muske director Evans Yamache Sadigo mwancho muri asumuru Kilimo Hai katogokura bye bye god bless you so much tumerani kina Kilimo Hai.